אז ער געפינט זיך דאך אין ימי תשלומין פון חג השבועות פון זמן מתן תורתינו, און נאך אין דער זעלבער וואך, ס'קען זיך זיין א שבת אינמיטן ימי תשלומין, האט עס נאך מער שייכות וואס דאס איז נאך אין די זעלבע וואך אין די זעלבע פרשת השבוע. און דער צוזאמענקלייבן זיך איז זיך לכאורה פארבונדן דערמיט וואס מען פארט זיך פאנאנדער, וואס דאס איז זיך אויכעט בדוגמא צו דעם גאנצן ענין פון יעדער יום טוב אז מען קומט אין די טעג נאך יום טוב פארט מען זיך אוועק פון א יום טוב אין ימי החול. וואס דורך דער הבדלה נעמט מען מיט פון קדושת יום טוב און מ'איז דאס ממשיך אין די טעג לאחרי זה, איבערמאכן פון דעם חול אז אין זיי זאל זיין ניכר אז דאס אזוינע טעג וואס מ'איז ערשט געקומען פון א יום טוב. וואס דאס איז דאך בכלל ביי אלע ימים טובים, ובמיוחד אין דעם יום טוב וואס ער איז דאך פארבונדן מיטן גאנצן ציווי, מיטן גאנצן אנזאג וויאזוי א איד דארף זיך פירן אין במשך ימי חייו אויף פאנאנדערטיילן אז ס'איז דא שבת'דיגע טעג און יום טוב'דיגע טעג און וואכעדיגע טעג. און מאכן פון זיי אלע צוזאמען איין המשך, אז אין אלע איז ער ממשיך פון דעם קדושה פון דעם אייבערשטן, און ווי מען דערמאנט אויכעט ביי די פריערדיגע התוועדות, אז וויבאלד אז דער אייבערשטער איז קדוש אני, איז דערפאר והתקדשתם דארפט איר זיך מאכן הייליג, מיט דער הבטחה אז ס'וועט זיכער מקויים ווערן והייתם קדושים, און ס'איז פונקט אזוי זיכער ווי קדוש אני, ממשיך זיין פון קדושת שבת ויום טוב אין די טעג וואס מצד עצמם מצד וועלט קענען זיי זיין וואכעדיג. פונדעסטוועגן גיט מען א אידן א כח מיטן ציווי, מיט א הייליגע שליחות, ער זאל אהינצו אריינברענגען קדושה, און ניט סתם קדושה וועלכע זאל ניט זיין, נאר א קדושה וואס די תורת אמת פארגלייכט דאס מיט קדוש אני, די קדושה פון דעם אייבערשטן. איז דאך לכאורה פארשטאנדיג אז דאס איז ניט קיין לייכטע זאך, וויבאלד אבער אז דער אייבערשטער האט עס אנגעזאגט, איז דאך אינו מבקש אלא לפי כוחו, איז א זיכערע זאך אז ער האט געגעבן די פולסטע מעגליכקייט מען זאל דאס קענען דורכפירן, און נאך מערער מען זאל דאס קענען דורכפירן ווי אנגעזאגט אין ציווי המצוות אז ס'דארף זיין בשמחה ובטוב לבב, און וויבאלד אז דאס איז תורת חיים מיט א לעבעדיגקייט, און וויבאלד אז דאס איז תורת אמת מיט אן אמת'ע אמת'דיגקייט, און וויבאלד אז מ'האט זוכה געווען צו גילוי פון נשמה פון תורה און פון פנימיות התורה, איז דאס דורכגענומען געווארן מיט די נשמה פון אייגענע נשמה און פון די נשמה פון יעדער זאך, ביז אז דאס דערנעמט ביז צום פנימיות און עצם פון דעם מענטשן, וואס דאס מאכט איבער דעם עצם פון דער וועלט און פון דער צייט, אז ס'ווערט, ווי דערמאנט פריער, באמת הייליג. אזוי איז דאך דאס כאמור אין אלע ימים טובים, וכאמור אז אף על פי וואס ווייזט זיך אויס אז ס'איז שווער, איז דאס א זיכערע זאך אז מ'קען דאס פירן, דורכפירן, נאך מער עס איז א זיכערע זאך אז מ'וועט דאס דורכפירן. והייתם קדושים, און ס'איז נאך אויכעט זיכער אז דאס אלעס וועט זיין בשמחה ובטוב לבב, וואס אזוי ווי דערמאנט איז דאס ביי אלע ימים טובים, אבער ביתר שאת וביתר עז אין דעם יום טוב אין וועלכן מ'איז אויף דערויף אנגעזאגט געווארן בנוגע צו דעם יום טוב און בנוגע צו אלע ימים טובים. וויבאלד אז אין דעם יום טוב איז דאס נאך ביתר שאת וביתר עז. זעט מען אז די שוועריקייטן מצד וועלט וואס איז דא אין דערויף זענען גרעסער ווי ס'איז דא ביי אנדערע ימים טובים, ווי מ'זעט עס בפשטות אין מענטשליכן לעבן פון א אידן, אז אריבערגיין פון די זאכן וואס זענען פארבונדן מיט זמן חירותינו אדער מיט זמן שמחתינו, וואס דאס איז דאך דער יום טוב פסח און יום טוב סוכות, און דערנאך אריבערגיין אין פארבינדונג מיט וועלט זאכן, אפילו ווי זיי זענען נאך צו הייליג, איז דאס פארבונדן מיט א שוועריקייט, ביז וואנעט אז דאס ווערט אנגערופן בשם הבדלה, ס'איז אפגעטיילט. און אריבערגיין פון איין זאך וואס איז אפגעטיילט פון די צווייטע זאך אין די צווייטע זאך איז דאך דאס א באשטימטע שוועריקייט. מען זעט אבער בפשטות אז פועל'ן ביי זיך אז מען זאל אריבערגיין פון תורה אין וועלט, און פון תורה טראכטן אין וועלט טראכטן, אפילו אין א הייליגן טראכטן וועגן וועלט, איז דאס איינע פון די שווערסטע זאכן וואס א מענטש דארף דאס דורכפירן, און דורכפירן בפועל און מיט אן אמת, אז מיטאמאל וויבאלד ער האט געמאכט הבדלה גייט ער אריבער פון זיין מחשבה דיבור ומעשה, פון זיין אופן ווי ער טראכט אדער רעדט אדער טוט, וואס ביז דעמאלט איז דאס געווען עשרת הדיברות אדער תורה בכלל, און מיטאמאל הייבט ער אן טראכטן אדער טון אדער רעדן אין אן אופן ווי דאס איז פארבונדן מיט אן אנדער זאך לכאורה וואס דאס איז וועלט. און ווי דערמאנט אז מען דארף אויף דערויף ניט האבן קיין סך ערקלערונגען, יעדער פילט עס ביי זיך אריבערגיין אז מיט א רגע פאר דערויף האט ער געהערט עשרת הדיברות, אדער געפינען געפונען זיך אין דעם אין דעם אוויר אין דעם גאנצע דורכגענומען מיט דער זאך פון זמן מתן תורתינו. און א רגע נאך דערויף הייבט ער אן טראכטן וועגן וועלט, וואס דאס איז לגמרי אן אנדער זאך ווי תורה. אויב דאס איז אזוי אפילו ביי די ווי מען געפינט זיך יעדערער במקומו, ער בלייבט אין דעם זעלבן ארט ווי ער איז געווען שבועות, אין דעם זעלבן ארט איז ער דערנאך ממשיך אין די טעג נאך שבועות, איז דאס נאך מער שווערער ביי די וואס פארן אוועק פון דעם ארט וואס איז ביי זיי געווען פארבונדן מיט די זאכן פון זמן מתן תורתינו, וואס דעמאלט איז כאטש אפילו דאס איז ניט די טעג פון יום טוב אליין, זענען זיי נאך אבער ניט געווען אזויפיל אריינגעטאן אין די זאכן פארבונדן מיט אייגענע בעלעבאטישקייט. אדער מיט אדער מיט דעם אייגענעם מסחר אדער מיט די פרנסה וכיוצא בזה, ווארום ער געפינט זיך סיי ווי סיי ניט אין זיין ארט, און ערשט זיך אנהויבן פארנעמען זיך מיט דער באלעבאטישקייט און מיט פרנסה און מיט דער שטעלע און ענליכע זאכן ווען ערשט ער וועט קומען אין אן אנדער מדינה אדער על כל פנים אין אן אנדער שטאט. וואס ביי זיי איז דאס פארבונדן מיט נאך מער שוועריקייטן, וואס דערפון איז אויכעט פארבונדן אז דאס פארשטאנדיג אז דאס פארלאנגט א ספעציעלע אנשטרענגונג, דערפון איז אבער אויכעט פארשטאנדיג אז זיי גיט מען ספעציעלע כוחות זיי זאלן קענען איבערקומען אויכעט אט די שוועריקייט וואס קומט צו ביי זיי מערער ווי ביי די וואס זיי געפינען זיך אין דעם זעלבן ארט און אין די זעלבע אומגעבונג, סיי אין די טעג פון שבועות, סיי אין די טעג וואס נאך שבועות, כולל די טעג וואס זיי זענען תשלומין פון שבועות. וואס דערמיט לערנט מען אויכעט אפ ווי דאס איז בנוגע צו תורה, אזוי איז דאס אויכעט בנוגע צווישן א אידן מיט א צווייטן אידן, אז ס'איז זיך לייכטער צו פארבינדן זיך ביז אין אן אופן פון כמוך, בשעת מ'איז אפגעריסן פון דער פרנסה און דער באשעפטיגונג און פון אייגענע באלעבאטישקייט, און מ'געפינט זיך אויף א באזוך אלס אן אורח ביי א צווייטן אידן. איז דעמאלט איז דאך לייכטער מיט אים צו פארבינדן זיך ביז אין אן אופן פון כמוך. בשעת מען גרייט זיך אבער צו אוועקפארן, ווער רעדט נאך אז מען קומט נאך דערנאך יעדערער תחת גפנו ותחת תאנתו, און אויך דעמאלט זאל ער אנהאלטן ממלא זיין דעם אייבערשטנ'ס אנזאג אז זאל זיין כמוך, יעדערער ווי ער געפינט זיך במקומו אין זיין ספעציעלן ארט, זאל דאס זיין כמוך מיט אלע אידן ובפרט נאך מיט די וואס ער האט זיך געטראפן יום טוב'דיגערהייט, בפרט נאך אין יום טוב פון זמן מתן תורתינו, זאל דאס דעמאלט אויכעט זיין אין אן אופן פון כמוך. און דערפון איז אויכעט פארשטאנדיק ווי געזאגט אז זיי האבן א ספעציעלע שליחות, וואס צוליב דעם האט מען זיי אויכעט געגעבן די ספעציעלע כוחות אז זיי זאלן דאס קענען דורכפירן בשלימות אין דער פולסטער מאס ובאמיתית מיט אן אמת ובשמחה ובטוב לבב און מיט א מיט א פנימיות מיט א נשמה'דיגע אידישקייט און א נשמה פון דער תורה און די נשמה ביז צו פנימיות הנפש. ס'איז דאך אויכעט יעדער זאך בהשגחה פרטית, טרעפן זיי זיך צוזאמען, ווי דערמאנט פריער אז תשלומין פון שבועות איז דאך מערערע טעג, און דארטן זיך געטראפן אין דעם צענטן טאג פון סיוון, איז דאך דאס אויכעט א ענין וואס איז בהשגחה פרטית און ווי דער בעל שם טוב טייטשט דאס אפ, דארף מען דערפון אויכעט אפלערנען. און דאס גיט אויכעט כוחות אז מען זאל קענען דורכפירן די הייליגע שליחות וואס יעדער איד האט אויף לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, ובמיוחד די פרטיות'דיגע שליחות וואס איז פארבונדן מיט דעם פאנאנדערפארן זיך וואס קומט לאחרי חג השבועות, לאחרי זמן מתן תורתינו. און מען לערנט עס אפ פון י' סיוון, ווי י' סיוון, כדי צו וויסן וואס מען קען פון אים לערנען, איז דאך ווי די ווארט פון דעם אלטן רעבן, דארף מען לעבן מיט דער צייט, מיט דער חלק אין תורה וואס איז פארבונדן מיט דעם טאג, וואס תורה אור גיט זי ארויס א ליכטיגע אנווייזונג וואס מען לערנט אפ פון דעם טאג, און ווי דערמאנט פריער, כדי מיטצונעמען דאס אויף דעם טאג און אויף די טעג וואס קומען נאכדעם, ביז מ'וועט זיך טרעפן נאכאמאל אין א אידישן אופן, א יום טוב'דיגן אופן, און א מתן תורתינו אופן, וואס דאס איז אדער חס ושלום אויב משיח וועט זיך פארהאלטן איבער א יאר שבועות, און זיכער וועט דאך משיח קומען פארדעם, איז דאס אין דער צייט אז משיח וועט קומען וועט דאך דעמאלט ילמד תורה את כל העם, וועט עס אנטפלעקט ווערן ביי יעדערן דורך משיח צדקינו, און אויכעט בשמחה ובטוב לבב. וואס די שיעורים פארבונדן מיט דעם טאג, ווי זיי זענען איינגעטיילט געווארן דורך נשיא דורנו, דורכן רעבן דעם שווער, איז דאך אין חומש און אין תהלים און אין תניא, און אויכעט ווי מ'האט זיך איינגעפירט און אנגענומען געווארן צווישן אידן מיטן שיעור לעצטנס צווישן דעם שיעור אין רמב"ם, וואס דער חלק אין תורה. פון דעם טאג, איז בכללות איז דאך דאס, ווי דאס אין דער גאנצער וואך די סדרה פון נשא, וואס דאס ווערט גלייך אפגעטייטשט אז ווען ס'קומט צו א אידן בנוגע צו אידישקייט, דארף ער וויסן זיין אז דער אייבערשטער דורך משה רבינו האט אים אויפגעהויבן פון אלערליי באגרענצונגען, און ווי ער באשליסט אין א גוטע זאך, איז א זיכערע זאך אז ער וועט דאס אויספירן, ווארום על פי תורה ווערט ער אנגערופן און געציילט אין אן אופן פון נשא, אז ער ווערט אויפגעהויבן פון די גאנצע אומגעבונג און פון די אלע באגרענצונגען. און דערנאך איז ער דאס ממשיך און ברענגט דאס אראפ אין דער וועלט ארום זיך, אנהייבנדיג פון דער אייגענער הויז, און דערנאך צו דער שכונה און צו דער שטאט, ביז צווישן דעם גאנצן אידישן פאלק. אין נשא גופא איז דאס פארבונדן דער שיעור פון עשירי יהיה קודש פון צען טעג אין סיוון, מיט דעם שיעור אין נשא פון חמישי ביז שישי, וואס דארטן הייבט זיך אן גלייך רעדן אין די ערשטע ווערטער אז ס'איז געווען דער ענין פון ככלותי את המשכן, אז דאס האט זיך אנגעהויבן די דערציילונג אין דער סדרה, נאך דערויף אז מ'האט אויפגעבויט און אויפגעשטעלט דעם משכן אין א שלימות'דיגן אופן, אין א פערפעקטן אופן, וואס אט אט דא האט מען גלייך די אנווייזונג און די נתינת כח. אז דער משכן איז געמאכט געווארן פון וועלטישע זאכן, פון זהב וכסף ונחושת, מיט די אלע דרייצן אדער פופצן זאכן ווי זיי ווערן אויסגערעכנט. בשעת דער אייבערשטער האט אבער אנגעזאגט אידן אז זיי זאלן נעמען זאכן פון דער וועלט און זאלן דערפון מאכן א משכן, מיט דער הבטחה אז אויב ועשו לי מקדש אז א איד וועט עס וועלן טון, און וועט עס טון בנדבת לבו, איז אט דעמאלט איז דער אייבישטער מבטיח ושכנתי בתוכם. וואס דאס גיט אויכעט א נאכמער פארשטארקונג און ערקלערונג און ליכטיגקייט אין דאס וואס האט זיך גערעדט פריער, אז ניט נאר מ'האט זיך ניט וואס צו שרעקן פאר וועלט, אפילו ניט נתפעל ווערן פאר וועלט, אפילו ניט נתרשם ווערן פאר וועלט, ווארום די וועלט איז געגעבן געווארן אידן, כדי זיי זאלן מאכן פון דער וועלט א מקדש, און זיי האבן גלייך די הבטחה אז זיי וועלן זיכער מצליח זיין, ווארום דער אייבערשטער דארף האבן כביכול א דירה, און ושכנתי בתוכם, דורך דערויף וואס א איד וועט מאכן פון וועלט זאכן, וועט ער מאכן א משכן ומקדש פאר דעם אייבערשטן. און די אלע זאכן איז דאס א חלק פון נשא, ער טוט דאס ניט חס ושלום מתוך דוחק אדער פארקוועטשקייט און ענליכעס, נאר דווקא אין אן אופן אז ער ווערט אויפגעהויבן פון אלע באגרענצונגען פון וועלט, אפילו פון די באגרענצונגען פון זיך אליין, ווארום ער ווערט כי קדוש אני. ווערט והתקדשתם והייתם קדושים, ער באקומט די כוחות פון דעם אייבערשטן אויף דורכפירן אט די שליחות, און דורכפירן איר אין אן אופן ככלותי, אז דאס ווערט אינגאנצן פארענדיגט אין א פערפעקטער פארם, און א גאנצן פארם ווי ס'איז געווען דעמאלט, ווי דער פסוק פון השיעור פון דעם היינטיגן טאג ככלותי דעם גאנצן בנין בית המשכן, און דערנאך אויכעט די בנין וואס יעדער איד מאכט פון זיך בתוכו און פון זיין אומגעבונג, פון זיין משפחה און פון זיין אייגענע הויז, אז דאס זאל ווערן א מקדש מעט אויף וועלכן דער אייבערשטער זאגט ושכנתי בתוכם. על דרך זה איז דאס אויכעט די אפלערנונג פון דעם שיעור אין תהלים, וואס גלייך אין דעם ערשטן קאפיטל איז זיך דער א פסוק וואס מען דערמאנט אים גאר אפט, און פארבונדן מיט א שמחה און א גאולה גדולה, איז זיך דער פסוק פון פדה בשלום נפשי. וואס דאס איז אין דעם ערשטן קאפיטל פון דעם שיעור פון היינטיגן טאג פון עשירי בסיוון, וואס פדה בשלום נפשי זאגט זיך צוויי זאכן, אז צום אלעם ערשטן איז מבטיח דוד וואס ער האט זיך געשריבן דעם ספר תהילים מיט די שליחות פון דעם אייבערשטן, און אט דערנאך איז דאס געווארן זמירות ישראל, דערמיט לעבט א איד און לעבט אין אן אופן פון זמירות, פון א שירה, אין א פרייליכן אופן, זאגט ער אז דער אייבערשטער האט שוין אים שוין אויסגעלייזט, דאס איז ניט א זאך וואס דארף ערשט טרעפן, דאס איז פדה לשון עבר, בשעת ער איז געבארן געווארן אלס א איד, איז ער געבארן געווארן אין אזא מין אופן אז ער איז שוין אויסגעלייזט געווארן פון די אלע באגרענצונגען, דער אייבערשטער וויל ער זאל באווייזן. אז ער טוט אויף, איז דערפאר שטעלט מען אים צו זאכן פון וועלט, און מען באווייזט אים אז ער איז פון זיי אויסגעלייזט געווארן, און ס'הענגט אפ אינגאנצן אן אים. און נאך מערער ווי אזוי דער פדה די אויסלייזונג איז דאס אין אן אופן פון שלום, ער דארף ניט אנקומען צו מלחמות און ענליכע שוועריקייטן, נאר אויב ער איז נאר מחליט, ער באשליסט און טוט עס נפשו מיט זיין נשמה, האט ער שוין די הבטחה מיט די כוחות פון דעם אייבערשטן אז די אויסלייזונג קומט ביי אים אין אן אופן פון שלום. על דרך זה איז אויכעט דער שיעור פון תניא, וואס דאס איז דאך אין שער היחוד והאמונה פון דעם אלטן רבי'ן אין פרק שלישי, וואס דאס איז אויכעט פארבונדן מיט מתן תורה פון אוריין תליתאי, בעמא תליתאי, על ידי תליתאי ובירחא תליתאי, רעדט זיך דארטן ווי אזוי די גאנצע וועלט האט ניט קיין ממשות בפועל, דערפאר וואס זי איז באשאפן געווארן דורך דעם אייבערשטנ'ס דבר השם, און זי דארף אנקומען צו דעם אייבערשטנ'ס דיבור בכל רגע ורגע. פארשטייט מען זיך בפשטות אז וויבאלד אז מצד עצמו דאן האט ער ניט קיין ממשות, ער מער ניט וואס דעם אייבערשטנ'ס ווארט איז אים מהווה, מאכט אים פאר א מציאות, איז דאך פארשטאנדיג אז די גאנצע חשיבות און די גאנצע מציאות איז דאך דעם אייבערשטנ'ס ווארט. דערנאך איז ער ממשיך אז אילו ניתנה רשות לעין לראות, אז ווען דער אייבערשטער וואלט געגעבן א מענטשליכן אויג רשות אז זי זאל זען ווי דאס איז אין פנימיות, וואלט מען דאס געזען אין טאג טעגליכן לעבן ווי אזוי די וועלט האט ניט קיין ממשות, מער ניט געזען דעם דבר הווי', דעם אייבערשטנ'ס ווארט וואס באשאפט די וועלט. דערביי זאגט מען אבער אז דאס איז אילו ניתנה רשות לעין, ווען דער אייבישטער וואלט געגעבן רשות, איז דאך דערפון גופא פארשטאנדיג אז דער אייבישטער האט נישט געגעבן לעיני בשר, ווי דערמאנט פריער אין דעם שיעור, אז פליישיגע אויגן זאלן נישט זען די גשמיות פון וועלט, און זאלן זען מער ניט ווי די רוחניות, ווי די נשמה פון וועלט. עיני בשר זאגט ער אין דעם זעלבן שיעור פון תניא, האט דער אייבישטער אזוי באשאפן אז זיי זאלן זען דווקא גשמיות. אזוי ווי דאס איז אבער עיני בשר טאקע פליישיגע אויגן, דאס אבער פלייש אלס חלק פון א אידישן גוף וואס ער האט א נשמה, וואס די נשמה חלק אלוקה ממעל ממש, וואס די נשמה האט דעם אמת ריכטיגן שכל, פארשטייט ער מיט זיין שכל אז דאס האט ניט אין זיך ניט קיין ממשות, צוזאמען דערמיט וואס בעיני בשר על פי תורה זעט ער גשמיות פון וועלט, און דערפאר קען ער מקיים זיין די מצוה פון צדקה, אז כדי אן ארימאן וועלכן ער העלפט ארויס זאל קענען קויפן גשמיות'דיגע מזונות, גשמיות'דיגע ברויט און פלייש, און דורך דערויף באפרידיגן דעם רעב וצמא זיין אייגענע אדער פון זיינע בני בית. זעט מען דא אויכעט די ביידע זאכן צוזאמען, אז דער אייבערשטער האט באשאפן א אידן אין אן אופן אז ער זאל האבן צו טון מיט גשמיות פון וועלט, ווארום ער האט באשאפן געווארן מיט עיני בשר און האט צו טון מיט א יד של בשר, און דארף מקיים זיין מצוות וואס זיי זיינען פארבונדן מיט גשמיות, בשעת מעשה אבער פארשטייט ער און פארשטייט דאס מיט דעם פולסטע שטארקייט און אמת'דיגקייט אז דאס האט קיין חשיבות ניט און אפילו קיין ממשות ניט פאר זיך, מער ניט אז דאס איז דעם אייבערשטנ'ס הייליגער ווארט וואס מאכט אין דער רגע גופא אויף אט די עיני בשר מיט דעם דבר גשמי וכו', און אין וואס פאר אן אופן ווערט דאס אויפגעטאן, אז דאס איז ניט חס ושלום א מחלוקת. צווישן זיין שכל פון דער נשמה מיט די עיני בשר, נאר דאס איז א געזונטער גוף, א אידישער וואס האט א געזונטע אידישע נשמה, און ביי זיי גייען די ביידע זאכן צוזאמען, אז ס'איז ניט א ענין פון צוריסנקייט, נאר דאס איז א ענין, ווי דערמאנט פריער, פון פדה בשלום. וואס דאס איז אויכעט ווי דערמאנט פריער, אז מען פארט זיך טאקע פאנאנדער, דארף מען וויסן זיין אז ס'פארן זיך פאנאנדער מער ניט ווי די בשר, די גשמיות'דיגע גופות פון אידן, אבער ברוחניות און דורך זייער נשמה, וואס דאס ווערט אנטפלעקט דער פארבונד דורך דערויף וואס די נשמה מיטן גוף צוזאמען לערנט תורה און איז מקיים מצוות, איז דער פאנאנדערפארן זיך ניט קיין אמת'דיגער, נאר באמת לאמיתו איז מען אלע צוזאמען כאיש אחד חברו, כל ישראל חברים, ביז אין אן אופן ווי ס'איז געווען ביי מתן תורה אלס צוגרייטונג דערצו, ויחן ישראל לשון יחיד, אז דורך דערויף וואס מ'האט א לב אחד, די זעלבע הארץ מיט די זעלבע הארציגקייט, ווערן זיי ווי איין און איינציגער מענטש, כאטש אפילו אז מ'קוקט מיט עיני בשר, זעט מען אז מ'איז פאנאנדערגעשפרייט אין פארשידענע מדינות און אין פארשידענע שטעט און אין פארשידענע ערטער. וואס דא קומט אויכעט צו דער לימוד וואס מען האט פון דעם שיעור אין רמב ם, וואס דער רמב ם איז מסיים דעם שיעור פון היינטיגן טאג, איז דער סיום און דער אפשלוס דערפון, וואס הכל הולך אחר החיתום, אז א איד זאל וויסן זיין אז דעם דינען דעם אייבערשטן, מקיים זיין זיינע מצוות, איז דאס אן עבודה גדולה. וואס דער ווארט עבודה על פי לשון קודש על פי תורה זאגט מען אויף אזא מין זאך וואס דאס איז פארבונדן מיט ארבעט, וואס ווייזט זיך אויס על כל פנים אז דאס איז אן ארבעט און דאס א עבודה גדולה א גרויסע ארבעט. צוזאמען דערמיט זאגט ער אבער אין שיעור אז כאטש אפילו דאס אן עבודה גדולה דארף ער דאס טון מיט א שמחה, און נאך מערער ער דארף דאס טון מאהבת הקל, מצד דערויף וואס ער האט א ליבשאפט צו דעם אייבערשטן, וואס דעמאלט ווערט פון דער עבודה גדולה ווערט אויפגעטון א דבר גדול, אז ער האט די אמת'ע ליבשאפט צו דעם אייבערשטן, און טוט דורך דערויף אויף ביי זיך אויכעט די אמת'ע שמחה גדולה, ביז ווי ער איז מסיים אין דעם שיעור אז אין אזא מין שמחה וואס מפזז ומכרכר אז די שמחה ברענגט אים ביז צו טאנצן, ווי אזוי טאנצט ער זייענדיג אין א גשמיות'דיגע וועלט איז ער מסיים דעם גאנצן סיום, דעם גאנצן שיעור, דערפאר וואס דאס איז לפני הוויה, א איד וואו ער געפינט זיך ניט, און וואס פאר א טאג אין יאר, און וואס פאר אן ארט אין וועלט, געפינט ער זיך אלעמאל לפני הוויה פאר דעם אייבערשטן, צוזאמען מיטן אייבערשטן, ווי דער אנהייב פון אלע חלקים פון שלחן ערוך, שויתי הוויה לנגדי תמיד, אז דער אייבערשטער שטייט מיט אים תמיד, שטענדיג געפינט ער זיך מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן, וואו זיי זאלן ניט זיין און אין וואס פאר א צייט זיי זאלן ניט זיין. וואס אט דעמאלט טוט זי ווערט א זיכערע זאך א באור פני מלך חיים, אז מען געפינט זיך צוזאמען מיטן אייבערשטן, איז זיכער אז דער אייבערשטער שטייט מיט א ליכטיגן פנים, וכמים הפנים לפנים אז א איד שטייט בשמחה מיט אהבת הקל, שטייט א איד אויכעט, שטייט דער אייבערשטער כביכול אויכעט ווי דער איד, מיט אהבת פון די אידן, אהבתי אתכם אמר הוויה, און אויכעט מיט א שמחה וואס שמחה אנטפלעקט דאך דאס וואס איז פארהוילט, באהאלטן, גייט דאס ארויס בגלוי דער קשר, דער פארבונד פון דעם אייבערשטן מיט אידן, ביז אפילו אז עיני בשר זעען דאס דורך דערויף. וואס דער אייבערשטער גיט אלע ברכות ומידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה בבני חיי ומזוני רויחי, און אין זיי אלע אין אן אופן פון רוויחא, ביז אז דאס ברענגט אראפ די ברכה העיקרית והפנימית, וואס דאס איז דאך די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו דורך דוד, וואס מ'האט ערשט דערמאנט וואס ער זאגט אין תהילים פדה בשלום נפשי, און ווי דערמאנט אין דעם שיעור פון רמב"ם אז מען לערנט אפ אז פונקט אזוי ווי דוד איז געווען מפזז ומכרכר לפני לפני בכל עת לפני הוויה ווערט עס א דין און אן אנזאג און א נתינת כח אז יעדער איד קען דאס אזוי אויספירן, ווארום ביי יעדער אידן איז דאך יעדער רגע אין אן אופן אז ער איז מקיים דעם אייבערשטנ'ס א מצוה. האט ער אויכעט אויף דערויף די נתינת כח אז ער טוט עס בשמחה רבה און עבודה גדולה ומאהבת ה', וואס דאס ברענגט אראפ די גאולה האמיתית והשלימה בפשטות, וואס דעמאלט וועט דאך זיין בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו, יעדער איד און אלע אידן פון קליין ביז גרויס, וועלן זיך אלע צוזאמענקלייבן אלס א קהל גדול, איין און איינציגער קהל, און אט דער גאנצער קהל יבואו הנה, אין ארצינו הקדושה, אין אונזער הייליגע לאנד, וואס תמיד עיני הוי' אלקיך בה, דער אייבערשטער איז דארטן אין אן אופן פון תמיד, פונקט אזוי ווי ביי יעדער אידן איז שויתי הוי' לנגדי תמיד, און ווי דער סיום פון חלק אורח חיים וטוב לב משתה תמיד, אז יעדער איד שטייט אלעמאל מיט א שמחה וואס ער איז זוכה געווען און געבארן געווארן א איד, אדער זיך מתגייר געווען כהלכה און געווארן א איד, איז דער אייבערשטער מיט אים שטענדיג און אין אן אופן פון אור פני מלך חיים, ברענגט עס אויכעט אראפ אז זאל זיין דער תמיד אין אונזער הייליגע לאנד תמיד עיני הוי' אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה, איז דאך פארשטאנדיג אז מ'האט די גאנץ ארץ ישראל בשלימות, און מען האט עס אין אן אופן פון כי ירחיב הוי' את גבולך, אז עס קומט נאך אויכעט בהרחבה, מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, און מען האט וויבאלד אז מען האט אויכעט די הרחבה און די שמחה און די שלימות אין תורה ומצוותיה, און די אלע עניינים קומען אראפ בעגלא דידן ובפרט. אז מ'איז מוסיף אין תורה ומצוות בכלל, און די מצוות הצדקה במיוחד, וואס גדולה צדקה וואס זי שקולה כנגד כל המצוות, און האט א סגולה מיוחדת אז זי מקרבת את הגאולה, די אידן האבן פארדינט דורך זייער האראוואניע, דורך דער עבודה גדולה, און דורך די יסורים פון גלות, וואס אט דאס אליין וואס מען געפינט זיך אין גלות, אין וואס פאר א מעמד ומצב זאל נישט זיין, איז דאס די גרעסטע יסורים רחמנא ליצלן וואס קען זיין ביי א אידן וואס גלו מעל שולחן אביו, אפילו אז ער האט בני חיי ומזוני רויחי, און האט עס מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, קומט עס ניט צו א מעמד און א מצב פון א אידן וואס ער איז וואס ער איז באטייטלט וואס ער איז בארעכטיגט אויף צו מאנען דאס ביי דעם אייבערשטן און בעטן דאס ביי דעם אייבערשטן מערערע מאל יעדער טאג, אז לישועתך קוינו כל היום, דווקא דורך דוד מלך משיח דורך משיח צדקינו, און דווקא אין אן אופן פון בהרה במהרה בימינו ממש, וואס דערפאר איז אויכעט ווי מען פירט זיך אין ענליכע געלעגנהייטן, ובפרט ווען דאס איז פארבונדן מיט זמן מתן תורתינו, געבן זיך האבן אויכעט א השתתפות אין זייערע נשיאות, געבן יעדערן א שליחות מצוה פארבונדן מיט צדקה, וואס דערנאך וועט עס יעדער אפגעבן במקומו וואו ער וועט אנקומען. אויף א ענין של צדקה לפי נדבת ליבו ווי ביי אים אדער ביי איר אדער ביי קינדער וועט אויסקומען, וואס דאס וועט נאך מערער צוהיילן אז זאל רוען ענני שמיא אין אן אופן פון שלום און אין אן אופן אין א הימלשן אופן וועט קומען צו גיין משיח צדקינו, און יעדער פון אונז און יעדער פון דעם אידישן פאלק וואו נאר מ'איז דערוויילע נאך פארשפרייט געווארן, וועט זיין במהרה בימינו ובעגלא דידן, און מיט עם ענני שמיא גיין טאנצענדיגערהייט מיט משיח צדקינו לארצינו הקדושה ובעגלא דידן ממש. למטה. ווי הייסן זיי די קינדער? בקרוב ממש. למטה. ייבנה בית המקדש במהרה בימינו. אמן. תגן על כל עם ישראל. דער אייבערשטער בענטשן און מצליח זיין אין צוגאב צו דעם אלעם וואס האט זיך גערעדט פריער, וואס דאס איז מיינט איז זיך אויכעט געווענדעט צו יעדערן פון אייך, אויכעט אין צוגאב אין צוזאמענהאנג מיט די ספעציעלע שמחה, וואס דאס איז די שמחה פון א בר מצוה, וואס מען ווערט א מחויב און זכאי אין לערנען תורה און מקיים זיין מצוות אלס אין אן אופן פון א מצוה, וואס דאס האט זיך א ספעציעלע פארבינדונג מיט זמן מתן תורתינו, וואס דאס איז געווען די בר מצוה פון יעדערן אידן, פון גאנצן אידישן פאלק און פון יעדער אידן, ווי דערציילט אין תורה אין פרקי דרבי אליעזר, אז בשעת מתן תורה זענען אלע אידישע נשמות פון אלע דורות געשטאנען ביי מתן תורה און האבן געהערט דעם אנזאג פון דעם אייבערשטן אנכי, וואס דאס איז דאך כולל און דערנאך אויכעט אויסגערעכנט די עשרת הדיברות און די גאנצע תורה, און דעמאלט האט דער אייבערשטער אנגעזאגט און געגעבן כח אז ביי יעדער אידן זאל מקוים ווערן אז אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ביז בפשטות אויף מקיים זיין מצוות אין טאג טעגליכן לעבן בכלל, און אין אן אופן פון א מצוה ממש ווען מען ווערט א גדול, א יונגל צו דרייצן יאר און א מיידל צו 12 יאר. וואס דאס איז דאך פארשטאנדיג אז ס'טרעפן זיך ביידע זאכן צוזאמען, די בר מצוה פון דעם פרט, צוזאמען מיט זמן מתן תורתינו, פארשטארקט דאס נאך מערער די לעבעדיגקייט און די שטארקייט און דעם אייבערשטנ'ס ברכות פאר יעדערע פון די בר מצוה, צוזאמען מיט די עלטערן וואס האבן אים ערצויגן און מחנך געווען אין דעם אופן אז ער האט דערגרייכט דעם מזל'דיגן יאר און טאג ווען ער איז געווארן א בר מצוה, און אזוי אויכעט אט די וואס זענען געווארן בר מצוה פריער אדער וועלן ווערן שפעטער אדער די זעלבע זאך בת מצוה, און ווי דערמאנט פריער אין צוגאב צו די אלע וואונטשן וואס די תורה גיט יעדער אידן און אלע אידן, במיוחד ווי פארבונדן מיט זמן מתן תורתינו, זאל דער אייבערשטער געבן אייך אז יעדער פון די בר מצוה מיט אלע די גאנצע משפחה און מיט אלע קרובים א צוגאב ברכה והצלחה אויף נעמען אויף זיך דעם לימוד התורה וקיום המצוות, ווי דערמאנט פריער, אלס אן עבודה גדולה מיט א שמחה גדולה און מאהבת הכל, וואס דאס איז אויכעט ווערט נאך פארשטארקט און פארגרעסערט דורך מקיים זיין דעם מנהג טוב פון אסאך אידן, אז דער בר מצוה אין דעם טאג פון זיין בר מצוה גיט ער אויף צדקה פון אייגענע געלט, אויב דאס קומט אויס שבת, גיט ער אויף צדקה דעם פרייטאג ערב שבת און דעם זונטאג גלייך נאך שבת, און אזוי איז אויכעט מה טוב אז ס'וועלן אזוי אויכעט טון דער פאטער זיינע און די מוטער זיינע אדער די ברידער און שוועסטער מיט אלע קרובים, און כדי צו האבן אן אנטייל אין אידישע שמחה בכלל, און אין אזא מין גרויסע שמחה ווי שמחת בר מצוה, וועט אויכעט זיין די השתתפות, די באטייליגונג, דורך געבן יעדערן פון אייך צו א דאלאר, כדי אפצוגעבן לזכותו אויף צדקה לזכותו פון דעם בר מצוה, און נאך מערער צוגעבן אין די ברכות פאר אים און פאר זיין משפחה און פאר גאנצן אידישן פאלק, ביז די עיקר'דיגע ברכה און די פנימיות'דיגע ברכה וואס וועט מקוים ווערן במהרה בימינו ממש, די ברכה פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו. Me too. Thank you very much. Your son was also Italian. He has also Italian. זאל דער אייבערשטער בענטשן און מצליח זיין יעדערן פון אייך מיט די גאנצע די גאנצע משפחה, אין צוגאב צו די אלע ברכות וואס מען האט גערעדט אין אנהייב, וואס דער אייבערשטער גיט יעדער אידן בתוך כלל ישראל, מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, ובשעת ס'איז דא א ספעציעלע שמחה. ובפרט נאך פון אזא מין שמחה אז מען גייט בויען א בנין עדי עד על יסודי התורה והמצוה. וואס דער אייבערשטער זאגט אויף דערויף ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, א יעדער פון די חתן כלה וועט מאכן פון זייער לעבן און פון זייער הויז א מקדש פאר דעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער איז מבטיח אז ער וועט זיך דארט געפינען ביז אין אן אופן פון ושכנתי, מיט אלע ברכות וואס זענען דערמיט פארבונדן, איז דאך אויכעט פארשטאנדיג אז ס'קומען צו די ספעציעלע ברכות פון דעם אייבערשטן, אז די הכנות, די צוגרייטונגען צו דער חתונה, זאל זיין אין א הצלחה'דיגן אופן און אין א אידישן אופן און אין א תורה אופן און א לעבעדיגן אופן, א פנימיות'דיגן אופן, וואס דאס איז דאך א חסידישער אופן, ומתוך שמחה וטוב לבב, און דערנאך אויכעט די חתונה בשעה טובה ומוצלחת מיט אלע שבעת ימי המשתה, אויכעט אין אזא מין אופן, און דערנאך ממשיך זיין די שמחה אויפן גאנצן לעבן זאל זיין אריכות ימים ושנים טובות, געבענטשט בבנים ובנות, עוסקות בתורה ובמצוותיה, און מגדל זיין זיי לתורה ולחופה ולמעשים טובים, אין גוטן געזונט און אין גוטן פרנסה, און גרייטן אויכעט אז די הויז זאל זיין א בית פתוח, אן אפענע הויז אויף הכנסת אורחים, און א בית ועד לחכמים, א תורה הויז צוזאמען מיט אידישקייט אין אן אנטפלעקטן אופן, און ווי דערמאנט, יעדער ענין מתוך רוויחא פון אן אמת'ער הרחבה מיט אן אמת'ער הרחבה, וואס דערפאר איז נאך נאכמער צוגעבן אין דעם אלעם, איז דאך באוואוסט דער מנהג פון אידן בכמה מקומות, אז דער חתן כלה אין דעם טאג פון זייער חתונה גיבן אויף צדקה פון זייער אייגענע געלט נאך פאר דער חופה פאר דער חתונה, און אזוי טוען אויכעט מה טוב ומה נכון אויכעט די עלטערן זייערע און אויכעט די קרובים בפרט די ברידער און די שוועסטער לזכותם פון די חתן כלה, וואס דאס קומט דערנאך אויכעט צו לזכותם פון יעדער אידן און אלע אידן לזכות דעם גאנצן אידישן פאלק. וואס אויב אלע עניינים זענען מוסיף צו אויף צוהיילן די גאולה האמיתית והשלימה דורך משיח צדקינו, איז דאך זיכער אזוי אז די צוגרייטונגען צו א חתונה איז היילט נאך מערער צו אז דער אייבערשטער איז מקיים זיין הבטחה אז מהרה ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול חתן וקול כלה, מיט אלע עניינים ווי זיי ווערן דערנאך אויסגערעכנט, כדי האבן א זכות און נעמען איינטייל אין אזא מין העכסט גרויסע מצוה. ביז וואנעט אז דאס איז א מצוה בלי א שמחה בלי הגבלות, זאל אויכעט געבן יעדערן פון אייך א שליחות נוספת אויף אין טאג פון דער חופה אפגעבן אויף צדקה לזכותם פון דער חתן און די כלה, נוסף וואס זיי גיבן אליין און די קרובים גיבן אליין, וואס דאס אויכעט ברענגט אויכעט א השתתפות פון יעדער אידן און פון אלע אידן אין די שמחות וואס איז דא ביי אידן בכלל, און שמחת חתן וכלה במיוחד, און שמחות באופן דמוסיף והולך ואור, וואס דאס וועט נאך מער צוגעבן און צוהיילן די, ווי דערמאנט פריער, די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט מען הערן מיט די אייגענע אויערן און זען מיט די אייגענע אויגן, ווי אזוי ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול חתן וקול כלה במהרה ובשמחה ובטוב לבב. ביים שלמה בן.